Somna Wilberso college chatnaba mafi marol loisinduna magi kadudagi tholakli. Samangdani mama lesnana mabu mitkupta yammunna yengduna leiramliba karibu hainingliba mama oibidugi midyeng asina. Nahan makhaidi machabu fana yengsiludabagira kaino khangde. Ngasi masana setorakliba dressing ado kuchumurap tawba duda ngasidi ingna fazare. White shirt, black formal khongrau, black shoes, masamdusu yek thangba domda pairap tawna hatli. Yam lemjai. Yengbagi penaide mitkupta yengjari. Machabu mama oibiduna. Ngihakti Wilberso tumi leptuna lairami. Mama lesnana yamunna yenglakpa dudadi tafong khangdre. Ikairap tawna khonjal khajik semduna. Ima, kaidhawaragi. Chadage du yamuna yengbirisiba. As, loitum darimi yengmandana imana. Mama lesnado machana haribadu thawai sasada kai magi thakwa ngaksanana hanglaklami. Achoba, kaino nangbu keradi sumaina phajabro. Imadi sungthabu thajarudeni he. Ichana sumaina ga phajarakani haibaside. Wilber nok minumi tawna. As, akhoi masidiba. Ahina keroina kedabai wani. Keradi lesabi mayamduna nanthuni. Sallada nina tawai wani. Adubu ngasidi keda yadaba condition ama leidana taptana ketharaba. Parise. Thengroniba manam nambiro mama. Upai lete mama lesna so mana wa ama hairubada watarani khondorakliba si machanupagi khudang adu tapna paiduna thida angawbasidi kadai imana manam nabiragi. Hai yengoi chahisu loisalakadawri si thase yam pattaba thani gari gadu phajana ingna tapna thauko haujikan gi sini nani khangdaba gari ku thaudo imadi pamdiko. Aima irel laidana ibungo chocho phajana chaloko na khoi. Irelna hoima adudi ekhoi mu chalukhige. Asi haiduna ani ado sumang aduda khamliba Wilber gi gari masa aduda thawdokduna ani do college tamna chakre. Mama lesna so mathau mai onsinkre. Samda lesna ga maingobiga so college gi gate adugi matai duda leptuna nupa ani do lakpa ngairi. Khangaude pikapte nupa ani dusu apaiba nuksit kumbani. Nongnukduna gari ado paktoromduna gelomda changai. Adubu nupa ani dudi leptuna leiribi nupi ani dubu uramdre. Hana phong yenglamdri tumin mamaya do luktaduna chatki. Silai masu matungda inaduna Wilber gi khudang adu khangfa farai. Wilber su karino khanna afing afai tawna matunglomda fat laithorakpani. Thanglamba khongthang adusu chaplepduna magi khudangda pairaklibasi kanano haiduna yenglakpani. Adubu atei kanasu oiramdri. Magi thamoigi nuksibi thawaigi nama bema silaima oirambaduda nokfe tawjarai. Irelga maingobigasu ngakna yengnari. Silaima so khongfam phungda mifa phungda yengjari. Magi nuksibadubo maingobi silaimagi manakduda khajik sangsintuna makusagalnaduda khujinaduna siglai. Silaima khampre khangna painamba khudangadu fatkan thoi. Wilber da amuk yengi, Irel da amuk yengi, maingobi da amuk yengi tawduna laikri. Masa mathanda ikairapusu farokduna mamaya du khajik lukthaduna mare du khajik konthaduna lalha tawna hairai. Sorry. Maingobi ge Irel gadu nongningbana loirabani. Anisigi mataw asida adubu noktri ikaigrani khanduna noningba leirabasu khangjingkhre. Wilber su silaimada aifet yengduna hairaklammi. Nangnattaba aptopa lamlanbi kanabusu yenglaroi khanada moisina achepa phirep ama lokre. Maduna nakna mitmangda leplambi aigi nuksibi nangbu rodre. Saunuko aigi nuksibi changase bendaraklani. Asi haiduna makhoi marido class tuda puna sangminarakduna hanagum masa masage bench tuda phomnakre. Gehki matung oja amachang loktuna roll call kauraba matung
क्लास मखा थाना चथरी प्रैक्टिकल की एग्जाम चेक्सिना तौरी सुटी थारबा मतुंग मखोय मरी अदु कॉलेज अदुगी ममांग थंगबा वरेंग अदुदा कैंटीन अमदा कइनोमा चामिनाकेसे हाइदुना मखोय मरी अदु पियर चंगमिनरई अदुगा कैंटीन दुगी नाकंदा VIP चेयर अदुदा फमदा खरसु ऑर्डर तौदुना फमनरी मानिंग पारिंगदुदना मैंगौवे अमदि इरेल मखोय अनसु ममाय ओनसिनदुना वरी वताई तौनरी नाकंदना सिलेमगा विलबेरगसो ओनसिनदुना वरी सनरी विलबेर फोक्स पुनदुना चौदुदा थिनदुना नोकमी तौदुना हाइरक्लमी अइगी थमोइदा नंगी नुक्सिबना पुंथनथले मिकुप खुदे नंबु इनाउता सुम चुएने दोनिंगदे अदो इबानीगी नुक्सिबसे हेने मगुल हेन पामी नमितो लेkai कोइबियादे ऐसु नंबु यिंगदुना अतै कनासो इमिसिना हन्ना यिंगोय अदुगा थमोय अनिसु लोंबयार पुमनामा नंगैगी नुक्सिबना थवाय अनिसे मपुंग फानसे मिनवांगदा फमलिबा अदुदादी सुयिंग यिंगदना ममाय अदु खजिक लुक्थदुना हाइरकपनी वाहि अदु नुपा मागी मिनवांगदा फमलिबी नुपी मादु खंगी मंगोलदनी हाइरबा अदु सोरमपी अमा होंदोरकलगा विलबेरगी खुदांग अदु खजिस्तेना मु पाइदुना वा मखा मु तारकलामी नंगैगी मरिसे पुंसिगी लापनदना नुसिनना दुम लैसिको फसबा कयासु उरुरे नंगोंदगी हेनबा कनासु लैते एहेनबा करिसु पामजद्रे नंगना थमोय सेंगना नुसिबा अइगिदमक्ता लेपिबा अदु खक नतना नंगी नुसिबदा अंगौबी हाइबदुसु ओइरे इनाक्तगी लापना चलानिंगदे नुमित खुदिंगी यिंगनुसु दुम लैनिंगी करमना हाइकिबा वाहिनो करमना होंगलक्किबा फिरिपनो थमोय अनिगी फिरिपनी नुक्सिबगी फिरिपनी तसेंगना पंथोंग हाइबदो ओइरद्रा ngasiगी मिकुपासे विलबेरसु सिलेमना पाइरक्लिबा खुदांग अदुदा मखोना अमा अदुना अमुक सिलेमगी खुदांग अदुबु यामना चेना पाइसिलाई पुंसिगी थादोक्लरोय पुंसिगी लापनाबा यारोय हाइबगी आसादा अदुगा हाइरक्लमी अइगी खुदकी पाइनबा चानाबा खुदांगदुसु नंगी तनौबी खुलसाहासिना ओइख्रे अइगी थमोयगी मतिक चाबा मपुसु नंगी थमोयना ओइख्रे अइगी मिचिन हंजिन यिंगनिंगदुना तसु लैबा मिसक्सु समुय आइपुबी नाहकना ओइख्रे अइगी सोंथरबा वखल हक्सांग पुंबा तेखलनबा ngambasु चिंगलोहिनबी नंगी नतौना ओइख्रे अइगी नापसिना हंजिन तानिंगदुना लैबा नुक्सी खोंजलदुसु नुक्सिबी नंगी कोइथुंगलबा वही खरसना ओइख्रे इफमदा नंगी ओइबा हिरम अमतदा खोइदादबा मफम अमता लेट्रे पुमनामक नंगिनी नंगी काथोक्लबा थवाय हक्सांग अनिसे नुक्सिबी नंगी नफमदा अहिना पुमनामक काथोक्लबने थाजरुदबनी असी यौना नुक्सिबिरंगनी हाइबदी नुपी मागी वखलना फाव खल्लुदबनी पुमनामक तायोनरे मंग चप मानख्रे नुपी मादु सिलेमा पाइरक्लिबा खुदांग अदुदा तपना यिंगलई हाइफेट यिंगदुना विलबेरदा अमु मुमिकुप्ता यिंगजरई विलबेरसु सिलेमादा हाना यिंगदुना लेरंबा ओइबना अनिदु ngehakti मिचानै सिलेमा तपना माइरई नाकपु जब खुदिंग थमोयदा फाउरिबा इहोलसे नाकी नुक्सी होलनी वखल सिना नाइथाइदुना सत्के हाइना खलाय लमलानबी इमित सिनदी यंगनिंगले मिकुप खुदिंग लोना तुमिन यंगजबा सिनदी थमोय सिना अपेनबा हाइबदो ओइद्रे अहि खक्तगी इनाक्ता लहेनिंगी अदुबु नोंदमा महकना करिबु तंबेरिबा खौरांगनरबा पुंगनिंगी वखलसिना ततना वांग कया हंगली नंगसिबु आइगी कनानो हाइदुना पाकुम फंगद्रबा
pakum leitraba wahangsibo kanana pakum pibigani? Pihangani. Thamoygi ningaina lamhelaba nahakna isada phawba awaba chaina anabadi mikupta kokhiba phakiba yai. Thamoygi awabana anabadi lamlanba nanagi thamoysina amata oirabada phanba ngamgani. Aduna karigumba nangna ibu pantang yaudana lamakhangda hondokpiramlabadi airi daibang panse thadokduna chatkini. Adubu thamoygi ningaina mapung farabada pihangani pakhum wahangi pakhum. Nupi magi machildudagi tholakliba wahei adu koktagi khanthaduna thorakpa nate. Nupi mabu nupa mabu nuksijabagi mabu nuksimanbai thamoydagi tholakpa nuksi wahaini. Wilber silaimagi pairiba khudang adu thadokde hena hena sena paisinduna khongfam sena lepai. Wahangdugi pakhumsu pirage haibagi firepta leblakpani khongfam adu sena aduga tapna hairai. Nangbu hanbu uba mikupta aigi thamoysida nangbu nuksiba phawraki. Nangna nelamba khongfamda faw thamoysina nuksijaki. Ichilsinadi phungdokpa ngamjakiri. Adubu thamoy magi ningaina ichilsina nangbu nuksi haikre. Aigi nuksi haiba wahaiduna nangi nafamda aise yetnaba ama oina nangna khanki. Adubu khanghaudana maikai mari nonglai nungsit amana humlakpa purpose degi kodong chab lauduna maram oiduna ai nangbu nungsi haina request tauki. Nangnasu accept taubiri. Nangnasu aibu nungsi haikre. Adubu hauzakti aikhoi ani nungsi lambisida mangjal thaduna chatminarase. Nungsiba mikupni hauhanningdaba mikupni. Silaima masana yazai haibadi mamangda mana wilberbu ikaiba pikiba hauzikti ikai nungsi yanari. Silaima tathaklaba misna aniduna yamna nungsina yengduna hairaklammi. Fajabi nupisu namangda lepsanu. Senjau paibia mistingsu namangda lepsanu. Nangtanabu ai khaksengna nungsibiba oiradi atai atoba mayamdudi karigi darka oigani. Nangbu nungsirabade nungsibagi mapamda pumnamak leibani. Nangbu nungsirabade adugana nungsibagi mapamda posa ama phau leirui. Thamoyduda sengnabu nungsirabade kanagumba amagi mapamda aduk thi haina khanba misakta nangi nafamdadi mahaktuna khwaidagi masak fajabi sargargi lairembidagi suhena fajabini. Amamba lambida dandan masagum naito manga naina nganbisu oigani. Thajadaba wahi ngaptani nupi nupa anisu mahalangi pakta taukhai nungsi wari siktharnarisai. Thamoyna khoidajari wakhalna yalingli pumnamak nupa magi nupi asi thamoygi lairembi daga nupi magina thawaigi mabungo. Somdan anidusu mifam choithoknadana naksinana famduna nungsi wari siktharnari awaba khangda. Irel surmapi ama hontoraklaga mangaktuda khajik lukthadana haireklami. Nangna nungsirise aina nang nungsirisi yongna nungsiba sangamla. Nangdi matam khudingda nangna nungsibaga aina nang nungsibaga aina yam hele. Mangaubi nokfek tawda. Maduna mamagi wakhalningdana ainasu aina helene khalibani. Irel nangna nungsirisa aise kari maramdagi maramdudagi aduga khangani. Mangaubi makhut anidu chuba metuna sorsangna hondoklaklaga tapna hairei. Soidana ibu nungsibiramgani thajabagini.
Irelna. Tasingni nangse. Mangjong no na karigi thengna halamdribano. Karigi nangdi lolaga leiruriba. Aina lopa nate ko. Nangna aigi minmangda leptai leptraga. Nanga hanba thengnaba makeup tuda kamaina ibu nungsikriba. Ibani thengnaribase. Aigisi wari amadi leramgani. Haha. Isai mataki. Nanga hek thengnabada mangjong aduga college da lakpaga nanga waithung no haina ahi laibakta isar mara tambiramle adubu hanba uruba makeup tuda wakhalda khanki mutsu sagatki kaidongda nangai kaina gumse ko lapna gumse sauna rabaso amana babu themnase maduda sauba phanasi ko Ani sister romance di pura maini. Wakhalda dolan sagatkhre. Wakhal amadi thamoi ani du ngasi na harau na nusi na thamoi gi warol kaya amabu phungdonari. Maithongda su harau bogi makalamna yengna karibu oigadoriba khangma ngamde haiba ngamde. Nongdamba matana di pumnama khangi tongi punsi khongchat. Lohening de matam kobe mahabu Salaning de makeup siso ngaiko chekino matam nangbo adubu matam mana de kanabusu hanna yenglamda kanabusu ngairamda chakri namidangi matamni maingobi phamungduda nga thaduna larik pari do nasangbadi oiri mon maya da lairiba phone adu falai kolakpagi ringtone makhon aduda kampre khangna makuta pairiba larik adu Makutudagi nanthaki. Adaga phone adu paikhatuna lakliba ring adu kanano yengli dial haina step tawramba magi dial oiramba duda fat paikhatuna nokmi tawna nakung maya duda tapna thamni irel sor sangba ma hontoktuna kaigino sukuina ring chalalise tawaga sadine larik pariba adugini ado kai leirege Call dore siba. Kesu leide. Sumnu si wari sana ningbai kanglaba. Adu kita ini. Nasaida dial city. Nasaida su una dana nusi wari mayam masari dubu. Kay wari musa diba. Ho loy naidri. Aidi on top haiduni. Macha nangse on top nusu pangkreda. Nusi wari bu loy banai bro. Loibanai de haibadi aisu khangi aduda ngasai loina sadokhidana hainabado loi thokhraba haujiksu kol phattawsile hairaga nuksi wari sasi kaino baina sadoise nuksi wari sibo love story class ka tawjalo ekoi Manipur soi sibo tawradi love story class ka do yaude yadre marairi nupi mana tawri base oinari bani khangna haizalibani nupa sida ngawbo fazana sembire nupa si nupi magi tat haiba wahi sida somda nupa dodi nongning wana loire konjel khasik chauna haire hare masigi nupi se aidi am singbra kaina khanmani tina pangbi nupi oilerami macha nangse nungdiam nusi haibo amomo phuninga kuse maring sel Hare, like pari daine, fazana paro. Thamlage friends ak toga tawro ko. Dada. Wado makata ba loidringai kol adu fat kakhi. Mangowi phone adu da yengduna nofitaw na kanjai. Ese yam pangbiga mali. Samda aina oinari sidi madi khangpote ba. Aina single ko singsiga mana khangak pangbi kupta. Pasing kauzarani ai simraina.